gusangira ijambo ry'Imana rivuga ngo kuba umukunzi w'Imana. Kuba umukunzi w'Imana tubibanamo mu buryo bwo kwiga iryo jambo. Jasaba umuntu aganditse uwo bicaranye senyibutsa uwo mukunzi w'Imana uzi muri Bibiliya. Mwibukanye n'amanota muhana, mwibutsanye. Mukunzi w'Imana uzi muri Bibiliya, uca uvuga n'akantu uzi karanze ingene ari umukunzi w'Imana. Seminari iratanguye. Akantu karanze yuko umuntu yari umukunzi w'Imana. Nimwibutsanye. N'ubu utabyibuka muce mubatse uwo hirya yanyu mwe mwasanze ari buganire ubitore umukunzi w'Imana. Akantu karanze ko ari umukunzi w'Imana. Okay. Ikindi muce muganira uwo muntu byamumariye kuba yari umukunzi w'Imana. Subira muganire. Hari icyo uzi byamaze babiri cyangwa batatu bicaranye mu biganiro. Mukunzi w'Imana. Yesu ashimwe. Mwabitowe. Hariho abo mwibutse babaye abakunzi b'Imana. Okay, muganirize rero ikinaje. Be Yesu yavuze ko umukunzi wiwe yoba ameze gute. Musi muramfasha kuvuga ubutumwa bwiza. Be Yesu yavuze ko umukunzi wiwe yoba ameze gute. Abasoma Bibiliya n'abatayisoma muricaranye. Nimufashanye. Haleluya. Murakoze. Imana ishimwe. Nagira ngo tuganire aya majambo mu buryo bwo gutahura ingene hariho ikibanza kidasanzwe Imana yaduteguriye dushobora kubamo ubuzima bwacu bukamerwa neza. Haleluya. Hariho intebe ya naka n'iya naka n'iya naka. Gabo Imana yahisemo gushira kuri table d'honneur iwayo. Table d'honneur. Murabona mu rubanza baragira ngo hajya haza kwicara aha naho bajya. Hanyuma haba hariho nyene urubanza. Hanyuma rero hariho umwishikira wa mbere muri urwo rubanza baca bicarika iruhande ya nyene urubanza. Wewe uruyo ni ku meza y'icubahiro uwo twahawe kwicara. Haleluya. Tukomere Imana amashyi. Irabibereye. Amen. Kandi ahantu utoshikanwa n'ubutunzi, ntuhashikanwe n'amashure, ntuhashikanwe n'umuryango uvukamo, urahashikanwa n'ubucuti. Umuntu yemeye ko umubera umukunzi, amashuri atarimwo, amahera atarimwo, yemeye ko umubera umukunzi. Ubwo bukunzi, ubwo bugenzi, ubwo bucuti bwimazeyo, ubwo bukugirwa mbere kuri we biragushikana ahantu abandi bashikana n'amakositimu afise ibifungo vy'inzahabu. Mungu asifiwe sana. Amen.
bikunda uzonabayo mbere n'ubu tukubona ubw'umubiri nayo ubundi muri Kristo ngo wateruriwe ahantu ho mw'ijuru muri Kristo Yesu. Ivyo ntivyavuye kuri costume y'inzahabu y'ibifungo vy'inzahabu, ivyo ntivyavuye ku bishure n'ibidiplome, ivyo vyavuye ku Imana yahisemo kukugira umukunzi wayo. Yesu agaca avuga ati mwebwe sinkibita abashumba, oya mwebwe nabise abakunzi bawe, kuko umushumba ntamenya ico sebuja akora. Oya murabe Yesu ariko aratera inkuru n'abantu. Mwebwe oya frere, mwebwe oya mwebwe abantu nkibita nk'uko nita abandi wapi. Mwebwe abantu namenyesheje tout secret, ibanga ryose. Mwebwe taco nkora ndabinyegeje, mwebwe mwishurira ivyanje vyose, mwebwe nemera ko mumenya. Mwebwe oya mwebwe sinkibita abashumba, mwebwe muri abakunzi banje, kuko umushumba ntamenya ico sebuja akora, ariko mwebwe nabamenyesheje ivya Data vyose. Amen. Camwumvamwo ikintu gikomeye co kuba umunyamabanga w'Imana. Amen. Ukaba nka umukunzi, ubucuti bwimazeyo bugirwa no kumeneranira ibanga. Amen. Bugirwa no gusangira ibanga. Bakire gusangira ibanga n'Imana. Rero hariho ikibanza tugumamwo ibintu vyose bikagenda neza. Hajya turirimba ngo vyose bigenda neza, vyose bigenda neza, iyo Yesu ari ku ngoma, vyose bigenda neza, vyose bigenda neza, vyose bigenda neza. Haleluya. Iyo bivuze ko byose bigenda neza, ntibivuga ko imvura itagwa, ntibivuga ko urubura rutazongera kugwa, ntibivuga ko izuba ritazongera kwaka, ntibivuga ibi bintu vy'amaklima ahindagurika n'ibihindagurika vyo mw'isi. Mugabo ahubwo bivuga ngo kuko iwacu biguma bigenda neza hiyo mw'ijuru, niyo turi hano muri mission. Aleluya. Niyo tukiri muri ino si aho tubaye nk'ingenzi n'inyamukira, aho tubaye nk'abashitsi n'akavantara, aho tubaye nk'abamisiyoneri bajejwe igikorwa bajejwe hanyuma bakagenda. Niyo turi hano aho ibintu vyabo bihindagurika, ahanyene kuko iwacu biguma bigenda neza, kandi uri muri twebwe ivyiwe biguma bigenda neza. Agucana mu mazi ntagutware, agucana mu muriro ntuguturire, urubura ruraguka kumususurutsa. Twakirijwe kukwizera kandi tubeshwaho n'ukwizera, kandi uko kwizera ntigutetereze. Ikintu gikomeye rero, mbega urubura rwaguye uri hehe? Mbega umuriro watse uri hehe? Izuba ryataze uri hehe? Igihe mu mirima vyanka kwera we wari hehe? Kuko nimba bigusanze mu bwigobeko bw'isumba vyose, uzokwama uri mu gitutu c'ishobora vyose. Amashi ku Mana ihambaye. Igihe ivyago vyahaguruka wari hehe? Kuko hano hontu bishobora kureka. Isi ikiriho, imvura ntizoreka kugwa, n'izuba ntizoreka kwaka. Mugabo wari hehe? Mbega wari muri ca kibanza? Wari ukiri kuri ya meza y'icubahiro? Wari wicaye kuri table d'honneur? Kuko hariya kuri table d'honneur ibikama, hariya kuri table d'honneur, hariya ku meza y'ubucuti bukomeye, hariya vyose bigenda neza.
iyo Yesu ari ku ngoma byose bigenda neza, byose bigenda neza, byose bigenda neza. Ijambo ry'Imana rero rivuga ngo nta kintu gihimbara Imana gihari umuntu yokora gusumba kwibera umugenzi, gusumba kwibera inshuti. Yavuze iti j'ai préféré l'amour plutôt que les offrandes. Mu Kifaransa niho bivuga neza, ndabisomye mu Kirundi ntimwovyumva nk'uko. Mu Kirundi havuga ngo imbabazi nizo ngomba si bimaze. Murazi bibiri muramubisoma. Mugabo usomye mu Gifaransa havuga ngo ico kintu citwa imbabazi citwa urukundo. Imana yahisemo urukundo, Imana yahisemo ubucuti gusumba amashikanwa yawe nanje. Mbega nokenera inyamaho, niko ijambo ryayo ribaza muri Zaburi, nokenera inyamaho nozisaba wewe? Nokenera amashikanwa y'impene noyasaba wewe? Ko izo mpene ari je nazireba. Kintu gihimbaye cyane kinyura umutima w'Imana, devenir son meilleur ami, uhinduka inshuti, bucuti bwimazeyo, l'intime, dans l'intimité, umuntu acuditse n'Imana byimazeyo, akira ubwo bugenzi. Amen. Dusome ijambo ry'Imana, Yohani 15 murongo, dutangure ku murongo w'indwi tugeze ku 14. Murongo w'indwi kugeza ku 14 muri Yohani 10. Nababwiye ngo Yohani 10 na kangahe? Yohani 15 murongo w'indwi tugeze ku 14. Haravuga ngo nimwaguma muri jewe amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. Muri ivyo datarashimagizwa nimwama cane, kandi mukaba abigishwa banje. Nkuko data yankunze niko nanje nabakunze, nimugume mu rukundo rwanje. Nimwitondera ivyagezwe vyanje muzoguma mu rukundo rwanje, nkuko nanje nitondeye ivyagezwe vya data nkaguma mu rukundo rwiwe. Ivyo mbibabwiye kugira ngo umunezero wanje ube muri mwebwe, kandi n'umunezero wanyu wuzuzwe. Ngiki icagezwe canje, nimukundane nk'uko nabakunze. Ntawogira urukundo ruruta urw'uko umuntu yigura abakunzi biwe. Muri abakunzi banje nimwakora ivyo mbabwira. Imana ishimwe cyane. Dusanzure kandi aha muri Yohani 6 14-15. Yohani 6:14-15. Haravuga ngo bano bantu babonye ikimenyetso akoze, baravuga bati ni ukuri uyu ni wa muntu avugishwa n'Imana, yari akwiye kuza mu isi. Yesu amenye ko bagira baze kumufata ngo bamwimike, asubira ku musozi ari wenyene gusa. Imana idufashe cyane. Dusome no muri Matayo 12 murongo wa 50. Matayo 12 umurongo wa 50. Haravuga ngo kuko umuntu wese
akora ivyo Data wo mw'ijuru agomba, ari we murumunanje na mushikanje na mama. Ndasubiramwo, kuko umuntu wese akora ivyo Data wo mw'ijuru agomba, ari we murumunanje na mushikanje na mama. Imana idufashe cyane. Dusome ikete rya mbere rya Yohani 2:3-11. Ikete rya mbere rya Yohani 2:3-11. Ijambo ry'umutwe rihari rivuga ngo icerekana ko ufatanije n'Imana ni ukuyumvira. Ikete rya mbere rya Yohani 2:3-11. Icerekana ko ufatanije n'Imana ni ukuyumvira. Iki nico bitumenyesha ko tumuzi, nitwitondera ivyagezwe nawe. Uvuga ngo ndamuzi ntiyitondera ivyagezwe vyiwe ni umubeshi, ukuri ntikuri muri we. Ariko uwitondera ijambo ryiwe wese, ugukunda Imana kuba guhinguwe muri we vy'ukuri. Iki nico kitumenyesha ko turi muri we. Uvuga ko ahora muri we, akwiye nawe kugenda nk'uko uwo yagenda. Abo nkunda, si cagezwe gishasha mbandikiye, ariko ni cagezwe ca kera mwamanye uhereye mbere na mbere. Ico cagezwe ca kera nico rya jambo mwumvise, kandi ndabandikira icagezwe gisha, kandi ico ni ic'ukuri muri we no muri mwebwe. Kuko umwiza uriko urashira, umuco w'ukuri umaze kwaka. Uvuga ko ari mu muco akanka mwene data wundi, aba akiri mu mwiza na bugingo n'ubu. Ukunda mwene data wundi aguma mu muco, nta gitsitaza kiri muri we. Ariko uwanka mwene data wundi ari mu mwiza, kandi agendera mu mwiza, ntazi yaja, kuko umwiza wamuhumishije amaso. Imana idufashe. Amen. Yesu ashimwe. Dusangire aya majambo y'Imana, vyakunda turongera ko ayandi. Nababwiye ko nifuza ko tuyasangira ibyo kwiga. Imana ishimwe cyane. Twige ijambo ry'Imana cyo ritubwira. Haleluya. Yesu ashimwe. Aho twatanguye gusoma muri Yohani, twabonye Yesu ariko aravuga yinginga, atera intege, asaba ngo tugume mu rukundo rwiwe, ahandi ngo tugume muri we. Imana ishimwe cyane. Umuntu yoca abaza ikibazo ati mbe none ndabigire gute? Iryo jambo tugume mu rukundo rwiwe, ngume mu rukundo rwiwe, rivuga iki? Rishika gute? Nobigira gute? Gira koko ngume mu rukundo rwiwe. Imana idufashe cyane. Turiko turabandanya dusoma ijambo ry'Imana rica rimera nk'iryisobanura. Mu murongo wa 10 Yesu aca avuga ati, nimwakora ivyo jewe ndabagera, nimwakora ivyo jewe ndabasaba, gutyo muzoca muguma mu rukundo rwanje, nkuko nababereye akarorero nanje nkaguma nkora ivyo Data angera, nanje bigaca bituma nguma mu rukundo rwiwe. Imana ishimwe. Aleluya. Ariyo indirimbo yatumye nja kuraba muri Bibiliya, ndondeza n'umwete kugira nsuzume ko ivyo iririmba ari ivyo. Ni indirimbo turirimba ngo mbega urukundo rw'Imana, ngo kandi ukwikunda wa mwana wayo, nikwikunda nta bibe
aho nyene ako nyene uko ikunda wa mwana wayo uko inkunda ko ntabibereye byo nta kibazo binteye ndabizi mugabo mbega nyene je nkundwa nk'uko Kristo ari mw'isi yambaye umubiri yakundwa n'ijuru. Numvise binteye amakenga manini, numva nja kurondera Bibiliya kuko niyo nemera ko iri nyakuri. Ndabe yuko baririmbye ibishobisho canke ko baririmbye ibirivyo, haciye igihe ndabigize kandi vyarahinduriye ubuzima cane, ariko nasanze ariko vyanditse muri Yohana 10 Yesu niwe yavyivugiye n'ahandi kandi yarabivuze aravuga ngo nimutinye gushoboka kuko so y'umuhimbara kubaho bwawe. Ahandi rero aho muri Yohana 17 yavuze ariko abwira data nyene ngo uko wakunze uko wabakunze. Imana ihabwe icubahiro cane. Gukundwa urukundo nk'ubwo c'est une grande responsabilité. Gukundwa urukundo rungana uko bituzanira kuba abantu bakwiye kwigengesera. Haleluya. Bakwiye kwiyubara kubera urumva wenda wokwibaza igituma Imana yemeza ko ikunda kurya. Ndashobora kuvuga uti sindavyemera nka neza kubera ukungene baranye iminsi uyu mutwaro iba yaranyishuye, ariko ugaca wibuka ko ubwo yakunze Yesu yaramukunda ngo wavukira mu bwato, wewe wavukiye kwa muganga no mu biganza by'abakirizi beza, we yavukiye mu bwato mu bunyakamwe butangaje. Bashobora kuvuga uti oya mugabo kamwe biba yaranyishuye, ariko ugaca wibuka ko nawe yasenze gatatu kose ico gikombe kimuva imbere kikiyanyima. Gusa wewe nta cyaha na kimwe yigeze akora, naho ivyo vyariko bigenda mu buryo bunyuranye n'ibintu yiyumva mbere y'umubiri, mu buryo yari yumva bikeneye, ntivyamukoresheje icaha. Abasigaye kuraba ko natwe tutadukoresha icaha, Mana idufashe cane. Rero urwo rukundo rungana gutyo kuri uwo mugongo ni ubusazi. Mbona jewe menga nivyo kugwara mu mutwe si ukuja kwa rujanti gusa, oya hari ibintu na Bibiliya ivuga ngo ni bipfu, mu gifaransa la folie. Guha umugongo urukundo nk'urwo canke kuruhemukira ni ibisazi vy'ukuri. Hanyuma rero ugumye urigendereza uciye bugufi uwizeye ico Imana yavuze muri Bibiliya, uzobona ko Imana igukunda kandi gukunda nta kintu na kimwe mupfa kuko Yesu yarayishe. Haleluya. Nikangurire abantu basinziriye canke basamara mu bintu bituma numvirizanya ubutumwa bwiza umwete, je muze munyihanganire. Sinihanganira je kubona umuntu yarose umwanya wo kuraba naka gutya, sindabitahura. Wewe warose uwo mwanya turi imbere y'Imana. Ikintu gituma numvirizanya ubutumwa bwiza umwete nuko ntazi sangahe ku munota uwuhe Imana iza kuvuga ikintu kinyerekeye, kandi ntegerezwa gufatana nkama nkagendana naco. Sinzi umunota biza kubera ko, kandi ndizeye ko hariko havuga ijambo rya papa, kandi nanje ndi concerne ndimwo mubo iriko irabwamiriza. Imana ishimwe cane. Amen. Mbejeje kubabwira ngo Imana idukunda nk'aho atana kimwe dupfa kuko Yesu yarabishe, ko yamaze kuriha. Imana idukunda nk'aho atadani na rimwe twishuza.
amashi arayibereye. Haleluya. Yesu aradutumira ngo nimugume aho hantu, nimugume mu rukundo rwanje, nimugume muri uko kugendera mu byo njyewe ndababwira. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Gumamo kugira ngo urwo rukundo rubandanye kubasesekariza icyo rurimo. Amen. Urwo rukundo rukadufata ko ari ikigigu cy'ubuki kiri hano kijojota amama y'ubuki. Ngabo ubu rero si ubuki, ahubwo ni ikintu dukeneye mu mitima yacu kugira tuba amahoro, ni ikintu dukeneye mu mibano yacu kugira tuba amahoro, ni ikintu dukeneye mu mibiri yacu kugira tuba amahoro. Birenze ivyo, ni ikintu dukeneye muri twebwe kugira tubane n'Imana neza. Setamu urwo rukundo ruraduha, turi munsi yarwo, ruraduha intege tubuze, akarangamutima dukenye. Haleluya. Urwo rukundo ruraduha inkomezi dukenye. Urwo rukundo kurugumamo nivyo bitsinda ububasha n'akameremere katujana kure yarwo. Amen. Demere, guma mu rukundo rwanje. Gute? Nimukore ibyo jewe ndabagera. Amen. Urashobora kuvuga ngo Yesu je byarananiye. Umuntu byananiye nuwaheze kugerageza. Ukigerageza ntaba arananirwa. Abakinkuru nziza muyakira. Urashobora kwivana mu mugwi w'abo byananiye ukaza mu mugwi w'abakibandanya. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe. Iyo Satana nyeretse ibyaha byanje byinshi, agomba kunihebura ndangamiza mw'ijuru. Ndabaye umukiza wanje, yankuye kw'ivyo vyaha, yaratsindanishije ngo simenye rubi. Uhoraho umucamanza ambonye kw'amaraso, ntancira urubanza rubi, anyita ugororotse. Yaranyiguse nduyiwe, niwe bugingo bwanje, kuko adapfasi ipfuye. Twe na Yesu twe na Yesu twe na Yesu. Je nahisemo gushikama no gukomeza urugendo rwanje, kuko ibindindiriye hakurya n'ivy'amaso atarabona, n'ivy'amatwi atarumva. Eka jewe sindi igitangaza, kandi jewe sindi n'uwa mbere, ariko mico jewe nizera uwatanguje igikorwa muri jazo gihereza. Je ndakomeje sinsubira inyuma, je ndakomeje
ariko sinkubita nk'uwuhusha nibagira ibyabaye ngashingira ibiri imbere. Turaguhaye icubahiro mwami, Imana ikomeye, Imana igira neza. Ijambo ryawe riravuga ngo nokuvako twokuvako tukaja hehe ko ari wowe ufise amajambo y'ubuzima. Turaguhaye icubahiro mwami. Haleluya. Gumamwo, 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 muri Yesu niho, muri Yesu niho tuwokera. Hanze ni habi si heza, utegeweyo garuka utarafa ikuzimu. Ni habi urajya he garuka witinda. Imana ihabwa icubahiro. Nimugume mu rukundo rwanje. Bibiri tubwira mu migani ngo urukundo ntiruhera, kandi umukunzi akundana ibihe byose. Rujya rukundo dukundana periodikema, rujya rukundo dukundana mu bihe, mu bindi bihe rukaba rudahari, sibwo. Rujya rukundo ukunda umuntu kubera yabyibushe ugaca umwanga kubera arembye agwaye, sibwo. Rujya rukundo ukunda umuntu kubera agemura ugaca umwanga kubera yatewe n'urwango atakigemura, sibwo. Umukunzi akundana ibihe byose. Amen. Rero niba umukunzi akundana ibihe byose, turaza gukunda Imana kuva umunsi wa mbere twayikunda, kandi turaza kuguma tuyikunda umunsi wa kabiri, duce turushirizaho kuyikunda umunsi wa gatatu. Urwo rukundo aho gucuya rurushirizaho gukayangana, ubwiza bw'Imana bukagaragara kuri twebwe. Duhe Imana icubahiro. Turakunda Yesu yishuye ibyo twasengeye, ariko kandi turamukunda atabyishuye, kubera ntitwari twamukunze kugira azoze aratwishura. Twari twamukunze kuko akunda isi, kandi arabibereye, niwe yabanje kudukunda. Amen. Yesu nta deni amfitiye na rimwe, nta deni na rimwe amfitiye, nta na rimwe amfitiye. Ntacyo ndamwishuza kugira ndamukunde, nta gihari. We sinzi icyo agufitiye, ahubwo ndamaramara iyo nibutse ko yankunze ndi uwo ndiwe. Ndumva isoni, nanjye ndamubaza ntari wa muririmbyi. Inshuro zitandukanye ndamubaza, ariko se wewe ntibibigirira iki? Ndashobora gukunda igifu nkanje, umuntu ananirwa nka jewe, umuntu agorwa nka jewe. Bashobora gukunda nkanje. Yadukunze tutari tubikwiye, biratubereye natwe kumukunda. Twego tuyishura rero ikibazo gute, nawe agaca yishura ati nimugore bijya bintu je ndabasaba. Dusomye hariya muri Matayo twasomye 12:50, Yesu bari bamubwiye bati ngira yari ndani nko ngaha, hiyo inyuma haza abashitsi. Abo bashitsi bari bagizwe cyane cyane na mama wiwe nabo bavuga. Baca bambwira bati erega mama wawe
n'abavukana barabanze barakurondera, hanyuma nawe aca abishura inyishu itangaje. Yabishuye nk'utari umunyamubiri, abishura nk'umwana w'Imana. Arababwira ati, jewe mama wanje na bene wacu, bashiki banje na bene wacu, n'aba bantu bumva ijambo ry'Imana bakarikora. Mama, bene mama, n'aba bantu bumva ijambo ry'Imana bakarikora. Nimwakora ibyo ndababwira muri abakunzi banje, niko Yesu yatubariye. Rero turigora muri byinshi nka Marita, turiyuhisha cyane nka Marita, ariko nta bindi bintu Imana ikeneye ubucuti. Yesu yagiye kwa Mariya na Marita, hanyuma Marita ariruka kurondera ibyo azi Imana, aranaruha ku rugezo yaje kubwira Yesu ati, mbe Yesu, none uyu mwene wacu niwo mubarira akaza hariya mu gikoni ko ndushe? Wewe Mariya ngo yari yigumiye ku birenge bya Yesu, yumviriza ibyo Yesu avuga. Amen. Mubarire none aze kumufasha hariya, ndarushe. Aramubwira ati, yewe Marita, Marita, Marita. Ibaze ingene yamuhamagaye, Marita, Marita. Bamarita bari hano twiyumve, uriruhisha muri byinshi. Mariya yahisemo umugabane uruta iyindi, kandi uwo mugabane ntazowakwa. Uwo mugabane ni ubucuti, ni ugushyira umutima ku byo avuga. Yambaza ikibazo rero, Bibiliya ivuga ngo sindavyandikiye kubatetereza, nanjye sindabivugiye kubatetereza, kandi bivugiye kubatera intege. Abantu mufise Bibiliya ngaha canke muhira muziduze, ntutuze telefone. Bibiliya abazifise muhira mutuze ibiganza, tugumize hejuru twese. Haleluya. Iri ni ijambo ryanje. Vuga mwese, iri ni ijambo ryanje. Yesu yavuze ngo nimushire umutima ku byo Imana ivuga. Haleluya. Uyu munsi nagomba ngo twirukane impwemu mbi ukwanga ijambo ry'Imana. Haleluya. Ndabere murazifise mwakoze, abazisoma tuduze nawe, abazisoma rimwe mu mwaka. Oya, abazisoma basi 4 mu ndwi, 4. None mubona dushonje, mubona bipfa. Era aba bantu basoma 4 mu ndwi, n'imiburi 4 mu ndwi. Abamisi yose baca bajamo, n'abasoma 2 mu ndwi baca bambaye 6 mu ndwi baca bajamo, mugaba 2 mu ndwi ntibari, n'aba 3 mu ndwi ntibari, basi 4 mu ndwi. Nagenda batera intege bantu b'Imana, iri ni ijambo ry'Imana. Turarikeneye cyane kugira ngo dukundane n'Imana. Turakeneye kumenya ibyo Imana yemera n'ibyo itemera. Turakeneye kumenya ibyo ijambo ry'Imana rivuga ku buzima bwacu. Haleluya. Turakeneye kumenya inzira nziza n'itari nziza. Turakeneye kubana n'Imana mu kuri. Imana ibahezagire cyane. Cya kabiri yerekanye kiboneka, Yesu aravuga ati, jewe ndabahaye icyagezwe gishasha. Icyo cyagezwe gishasha mu 12 nimukundane. Amen. Muri ivyo mvuga hari n'iki, nimukundane. Duca dusoma aho twasomye
Haleluya. Mukete rya mbere rya Yohani twasoma igice cya 2. Amajambo y'Imana yatweretse. Ndanezerewe ko turi mu mwaka w'umuco. Haleluya. Ngo umuntu adakunda mwene data ari mu mwiza, kandi umwiza waramuhumye amaso. Mani dufashe cyane. Ari mu mwiza, kandi umwiza waramuhumye amaso. Nagira ngo ayo majambo tuyabike ku mutima. Haleluya. Hari ibintu biranga urukundo. Ikete rya mbere ry'Abikorino 13 harabitubwira. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo, reka ndabasomere ngo wa 4 ugeza ku 8. Urukundo rurihangana, rugira neza. Urukundo ntirugira ishari. Urukundo ntirwihayagiza, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirurondera ibyago, ntirwiciraho, ntirwiyumvira ikibi ku bantu, ntirunezererwa kugabitanya kw'abandi, ariko runezererwa n'ukuri. Rurenza ko muri byose, rwizera byose, rwizigira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntaho rushira. Kuvugishwa n'Imana kuzokurwaho, ukuvuga izindi ndimi kuzogira iherezo, ubwenge buzokurwaho. Ikintu kitazohera urukundo. Kuba umunyengabire zikomeye kavugishwa bizohera. Kuba umuririmbyi ahambaye n'umukozi w'Imana akomeye bizohera muri ibi bigaragara. Ariko ikintu kitazohera, kizokwamaho, gifise agaciro, tuzobamo eternellement, tuzobaho imyaka idahera. Biraryoshe kuvyiyumvira no kuvyakira. Tuzoba mu rukundo. Amen. Haleluya. Shishemo twege mugabo kuri gushirire mu kuyaga. Nigeze gutelefonwa n'inshuti kenshi agacupa kamushitse ya ca telefone niwo mu muryango. Hanyuma yaraborewe acambwira ngo amakuru naka ni sawa waje niborerewe. Hanyuma turaganije ndamubwira none uraraba ubireke kubera mu ijuru ntibizobayo. None wumva utoba ubwoba woca uborerwa ryari? Kubera mu ijuru nta kaborerwa kazobayo. Ibyo bintu rero uraraba wimenyereze kutaborera, kubera mu ijuru tuzobaho tutaborera. Ngo ubuze rero ko ntazoja mu ijuru. Hoya nisizo navuze, bwanavuze yuko ubandanije ibyo ntiwojayo. Ndahise umurongo wa Bibiliya wamaze amakenga si umwe, mugabo ijambo ry'Imana yerekana ko imborerwa zitazora mu ijuru. Ntivyanditse hamwe, ababorerwa ntibazoja mu ijuru. Rero vyari bingoye kuguma ndamusasa kw'ingohe, niko bavyita Abarundi. Vyari bingoye kuguma tuganira umenga vyose ni mambo sawa sawa, kandi jewe ndabizi ko nk'ubu twokupa telefone agapfa noja ku maziko yiwe ndira ko agiye muri Gehinomu. Twaratebuye mugabo dutebura ndamubwira ibirivyo nakari bitari byo ntibigica mu kanwa kacu. Nico kimwe no hano ijambo ry'Imana ritubwira ko ikintu kizohoraho mu rukundo. None niyimenyeretse urwango uzobayo. Umuntu niyimenyereza kugira urwango mu mutima wiwe azoba mu ijuru ryitwa gute? Yivana ntiribaho. Ijuru tubwiremo ijuru ry'urukundo. Kintu kitazohera ni urukundo. Kuvugishwa n'Imana mu ijuru ntibizoba bikenewe, kubera uwo ari we wese azoba yibonanira n'Imana.
tuzomura mutwara. Protokole niko bikenewe, ahubwo wewe bazoguprotokora abamarayika. Ubwo biri tubarira kandi n'ibyo. Haleluya. Rero ikintu kizoba gisigaye ni urukundo, tuzoba mu rukundo. None umuntu yanyishize n'urwango, wewe icyo kirimba yabyonera. Umuntu yikanguye kubera amaze umwanya hatabona, mwakirije kwitara aragira ingorane. Anamaso biramugora guhuza n'icyo kirere gishasha akanuriye, biramugora. Kenshi acavuga ngo zimya, abanza vyitegurire. Zimya iyo tara kugira abanze yitegurire umuco. No mwijuru wamenyereye urwango ukariraba gutyo umunsi wo gupfa ntuzinjiranye. Tuvuga ati oya, aho soho namenyereye. Aho namenyereye ni hariya bangana. Ahantu bajyana n'isika z'amenyo. N'urujyo rwabo ntibupfa. Kandi hari ingo zizikiri zikuruta. Zizi gukora ikibi kurusha wewe. Bankana kurusha wewe. Uce muja kubana nabo rero. Babanze bajyane. Turafise inyungu zo kutaja mu muriro, tukaja mu ijuru. Turakwiye kwita muri ruvuga rwose. Tukiri hano nyene, wishize mu mugwi w'abankana, ndakubari uzohura nabo. Wishize mu mugwi w'abanyagwanko, wishize mu mugwi w'abavuga abandi nabi, wishize mu mugwi w'abanyarusaku bonona amazina y'abandi, uzobihura navyo. Wowe uzovuga amajambo atanu kubera icyo umuntu ateragiye arico yimbura, wewe bazoca bakuvuga 50 canke amajana. Uzotukana igitutsi kimwe, bazogutuka 5 biremereye gusumba icyaha. Uzokora ikibi kimwe, bazogukorera ibibi bigwiriye gusumba ivy'iwabo, kubera isi y'impeho iramera rwose. Kandi icyo umuntu abivye nico, niwateragira urukundo uzokwimbura hitamo neza. God is good. Mana ni nziza, hitamo neza. Tugira urukundo uhoraho. Niwihanganira abandi nawe bazokwihanganira. Niwagira imbabazi nawe uzozigirirwa. Bibiliya ivuga ngo mu rubanza ikigongwe kiratsinda. Nimba ugira imbabazi nawe uzozigirirwa. Hahandi utari gukurwa n'uko ivyo wakoze vyoroshe, uzohakurwa n'imbabazi. Amen. Haleluya. Nimba utanga nawe uzohabwa. Mbere Bibiliya ivuga ngo ingero wagezeko bazoyigusubirizamo, bakuzurize, bagutsindagirire, banyigishe, basesekaze, bace baguhera.